Gơmơi Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀuôn sang, gơmơi mơđung yă kơ tơlơi yet lĕ, kơ tơlơi hơdip. Tŭm klum tar ƀar lŏn ala, ta ƀuh ră anai lĕ mơ̆ng tơlơi hơdip ƀu hmâo lŏn čar ƀu hmâo pô hlơi ôh kơ tơlơi đăp nang hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn tơlơi pơhing anai gơmơi mơ̆ng mă kơ tơlơi tŭm klum tlâo boh lŏn čar. Ră anai kơñăm kơ anih Đông Nam Á. Anŭn ih ta dah tơ ih sem lăng, rơnŭk tơlơi mơđung hlâo thŭn 2022, thŭn 2021. Anŭn ta ƀuh hơdră tổng thống Mỹ tŭm tơgưl tổng thống. Djă djă bruă. Laih dơ̆ng ñu trŭn hơdră mă mơ̆ng ñu lĕ truh 2024, ñu hmâo quay trục kơ anih Đông Nam Á, mă bruă kơñăm kơ bruă kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Lŏn čar ƀơi ƀu tui hăng tơlơi phiăn, lĕ lŏn čar anŭn ñu tŭ hăng tơlơi phap kra. Laih dơ̆ng nao kơ tơlơi cấm vận. Ñu mơ̆ng ñu nao tơlơi cấm vận ñu pă ñu dŏng pia kơ tơlơi blah wang. Anŭn ta ƀuh lŏn ala, ră anai ƀu hmâo tơlơi đăp nang. Anŭn mơ̆ dŏ anih ataih ƀuôn kơmơi mĕt wa ƀuôn sang, gơmơi ƀuh lŏm ta tơlơi hơdră laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn. Lu arăng mưč mač arăng ñik gơmơi. Tui ră rơmah lơ̆m, kơ ñu lĕ mă lư anai, ñu lĕ tha laih, ñu lĕ hiăp hưt, ñu lĕ ƀu djơ̆ glông năng tah. Anŭn tơlơi ƀu djơ̆, ƀôdah ƀu djơ̆, ih sem lăng, ayŏng adơi mĕt wa, mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi hơdip tơ ih, ayŏng adơi plơi pla, ƀơi anih hơdip hăng Yuan. Yua dah tơlơi hơdip hăng Yuan ih ƀuh laih, abih bang bruă hơdră ñu pơblư, hơdră kơ ñu ngă kơnơ̆ng ñu thâo prăk ih đôč. Laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆, dơ̆ng ñu kiăng djai hơčâo ñu hmâo, hlâo ñu kiăng djai hơčâo ñu brơi ih hlâo djai hlâo. Ñu brơi ih ngă bia đỡ đạn tơ ñu. Hơnai ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ hmâo bruă kah hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo bruă hmâo tơlơi hơdip tah. Yua kơ lĕ lŏn ala, čư̆ čan kiao pơtâo abih laih. Yua anŭn tổng thống Mỹ lĕ ñu trŭn hơdră tui ih ƀuh. Mơnuih Trung Quốc, ƀing mơnuih thôn quê ñu hmâo tơlơi hơdip, pơ ƀing mơnuih thành phố, thị trấn, thành thị. Tơ ñu hmâo tơlơi hơdip mơ̆. Mơ̆ng anŭn ñu čŏk hiam ai tăp ñang ur krao hmâo pơdai ôh mơ̆ng anai anăp. Bơ kơ bruă lŏn čar ƀuôn sang Đêga ta, bơ mơnuih hăng Yuan, ñu pă ƀuh. Mơnuih tơ ñu anŭn, ba nao hăng tơlơi lŏm ta, kơ tơlơi plư mơdĕč mơdar sĭ ia drao ană ƀuôn sang Đêga ta. Ñu kiăng prai abih bang. Anŭn ñu kiăng prai abih bang kơt ñu mơ̆ng miền Bắc ñu hmâo tơlơi hơdip tơ ñu nao tuh pơ anih lŏn Tây Nguyên ta dih, laih dơ̆ng mă lŏn ala ană ƀuôn sang Đêga ta dih. Laih dơ̆ng mơnuih ta phŭn ñu mơdjai hĭ mơnuih tơ ñu ih dŏ ƀơi anŭn. Anŭn ih thâo hơdră tơ lŏm ñu mă bruă anai. Ñu mă bruă hơnai lĕ abih bang bruă kơ djăp huyện, djăp tỉnh, ñu trŭn hĭ abih bang. Lăm sa boh huyện, ñu bia hĭ, 10 boh xã, ñu bia sa boh huyện. Anŭn yơh. 10 boh huyện, ñu bia kơ lĕ sa boh tỉnh. Yua anŭn ta sem lăng hơdră ană ƀuôn sang mơnit anŭn. Ka ƀu lĕ ñu plih anŭn, ñu plih wơ̆t čroh hnoh ia čư̆ čan čroh hnoh ta. Wơ̆t kơƀang čih ƀơi anăp sang ƀôdah sang hră. Ñu čih, ñu plih abih bang yơh. Ƀu hmâo anăn čih ƀu pê tơdah. Ƀơi Plei Ku, mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh ôh, mơ̆ng anai pơ anăp ñu plih mơ̆n. Laih dơ̆ng Ƀuôn Ma Thuột ñu plih mơ̆n. Ƀơi anih ñu nao ñu plih abih yơh. Ñu kiăng plih abih. Mơ̆ng ñu plih anai yơh, ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ta dưi mơ̆ ta pơtưng. Ñu plih abih bang mơ̆ng anŭn yơh, ñu dưi jao kơ Trung Quốc. Laih mơnuih Việt Nam kăn mơnuih Việt Nam lĕ ñu yap mơnuih Bắc Kinh thứ hai. Yua anŭn mơi ruai dua tlâo wơ̆t lu wơ̆t mơi ruai. Kơ tơlơi anai. Yua pă hơdră, hơdră laih hlâo lung lay kơ tơlơi sĭ mơnia kông ngăn. Dram gơnam hơnai ñu iâu sơkơi Tập Cận Bình, ñu iâu mơthưr kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi kiăng mă bruă mơbĭt pơkơdơ̆ng hăng hơdră Tổng thống Donald Trump trŭn mă ding jia anai. Anŭn kơ mơi bơni abih bang mĕt wa, mơi hlâo kiăng mơdah dơ̆ng tơlơi yet lĕ tơlơi čun, brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi video ƀơi lŏn anai mĕt wa. Màn hình anai, ƀuh kơ tơlơi hơdră rŏ ruai anai. Trung Quốc Tập Cận Bình đã kêu gọi phản đối bắt nạt đơn phương để duy trì hệ thống thương mại tự do toàn cầu, nhưng không nhắc đích danh Mỹ. Động thái này diễn ra trong bối cảnh nhà lãnh đạo Trung Quốc đang thực hiện chuyến công du mà giới phân tích gọi là cuộc tấn công quyến rũ khắp Đông Nam Á, đích đến sau Việt Nam là Malaysia và Campuchia. Mặc dù đã được lên kế hoạch từ lâu, nhưng chuyến thăm này của ông Tập trở nên có ý nghĩa quan trọng hơn trong bối cảnh cuộc chiến thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ đang leo thang. Hôm mùng 9 tháng 4, trong khi tuyên bố tạm hoãn áp thuế trong 90 ngày đối với hầu hết các quốc gia, ông Trump lại nâng mức thuế đối ứng với hàng hóa của Trung Quốc lên 145%. Trung Quốc đã phản ứng bằng cách tuyên bố áp thuế 125% đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ, có hiệu lực từ ngày 12 tháng 4. Và Việt Nam, Bro, đôč ngày 12 tháng 4 đôč, bro. Thương mại Nhà Trắng, sụp pih mơ̆n, bro. Nói là điểm trung chuyển Trump của Mỹ trước khi chính quyền Trump ban hành lệnh tạm hoãn trong 90 ngày. Đưa tin về chuyến thăm của Chủ tịch Tập Cận Bình, hãng thông tấn của nhà nước Trung Quốc là Tân Hoa Xã đã nhấn mạnh rằng ông Tập đã nói với Tổng Bí thư Tô Lâm của Việt Nam rằng hãy cùng nhau phản đối bắt nạt đơn phương. Những lời lẽ của ông Tập là một động thái chiến thuật rất khôn ngoan, Stephen Olson, một cựu đàm phán viên thương mại của Mỹ, nói với BBC News. Trong khi Trump dường như quyết tâm phá vỡ hệ thống thương mại, thì Tập lại đang định vị Trung Quốc là người bảo vệ thương mại dựa trên luật lệ, đồng thời coi Mỹ như một quốc gia liều lĩnh và bất chấp luật lệ, ông Olson nhận định. Phát biểu về chuyến thăm, Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 14 tháng 4 giờ Mỹ đã nói với báo giới rằng đây là một cuộc gặp đáng yêu và cho biết ông không trách Trung Quốc, cũng không trách Việt Nam, nhưng lại nói rằng Hà Nội và Bắc Kinh tập trung để chơi xỏ Mỹ. Dù giọng điệu có vẻ hài hước, nhưng rõ ràng là cuộc gặp gỡ giữa ông Tập Cận Bình và các nhà lãnh đạo tại Hà Nội đã khiến vị chủ nhân Nhà Trắng phật lòng. Từ Mỹ, giáo sư Alexander L. Vuving bình luận với BBC News tiếng Việt về chuyến thăm của ông Tập rằng Việt Nam đã cưỡng lại việc bị lôi kéo vào bất kỳ nỗ lực nào của Trung Quốc nhằm làm suy yếu Hoa Kỳ. Tuy nhiên, phát biểu của ông Trump cho thấy rõ rằng việc Việt Nam tâng bốc ông Tập, điều hoàn toàn hợp lý trong quan hệ Trung Việt, đã khiến Hà Nội mất cân bằng trong chiến lược đi dây. Ƀuh yơh. Yua anŭn kơ tơlơi Việt Nam ră anai hăng ông Tập, Trung Quốc. Anŭn tơlơi hơdră anai Việt Nam lĕ ñu băng kơ Trung Quốc, anai ñu băng Trung Quốc, anai ñu dưi tlaih mơ̆ kơ tơlơi kông ngăn tuh jia anai. Anŭn tring jia anai lĕ, sơkai Tập Cận Bình ñu yom thư ñu lĕ Mỹ mă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn phá hĭ luật lệ, ñu thương mại tự do. Pơ anŭn ta phá luật lệ thương mại tự do, hiư̆m ƀai ta ƀuh kơ tơlơi kông ngăn ñu ƀu dưi mŭt ôh kơ čar Mỹ. Yua dah lu sui thun laih kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng ngăn, laih lu blư̆ laih kơ tơlơi ñu sĭ gian mă ya Trung Quốc sang Mỹ, lĕ Mỹ kơ tơlơi kông ngăn trơm kơnam kơ ñu anai ta ƀuh. Yua anŭn lŏm ta mơnuih ta dah ta lăng ñu yua thông tin một chiều, ta ƀuh ta lĕ Trung Quốc, Việt Nam yơh ñu djơ̆, Malai lĕ Campuchia. Samơ̆ anŭn tơdah ih lăng dua gah boh lŏn čar tlâo boh anŭn Yuan yua mŭt mă ƀa lơi hiư̆m pă jing hơdră kơ tơlơi soh Trung Quốc. Mơ̆ng soh Trung Quốc tơlơi Đảng Cộng sản hiư̆m pă liên quan kơ Việt Nam. Anŭn Việt Nam hơnai ñu lung lay mơai yơh kơ tơlơi ñu ƀuh kơ hơdră kơ Trung Quốc. Ană ƀôn sang ur krao lĕ ƀing công nhân bị thất nghiệp. Laih dơ̆ng mơnuih Trung Quốc ƀơi anih Việt Nam hơnai công ty hơnai lĕ ƀu thâo nao ngă ôh. Čar ñu kiăng sang ñu đuaĭ ñu čar mơkŏn. Kơ tơlơi sĭ mlĕ ta ƀu hmâo pô hlơi kiăng čup ôh. Anŭn anai công ty Trung Quốc ƀơi anih Bắc Ninh hmâo tơm boh công ty lĕ wơ̆t anih kah anih Bắc Giang. Laih dơ̆ng ƀơi anih ñu Đồng Nai. Kơ tơlơi công ty Trung Quốc mă bruă anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tương lai. Mơnuih ƀu hmâo pô hlơi kiăng mă bruă. Laih dơ̆ng hlơi pô mă bruă công ty anŭn ƀu hmâo pô hlơi kăn hmâo ngăn lơi. Yua anŭn hăng anai ñu tơ ĕp toán kơ ñu hiư̆m pă chiến lược kơ ñu dưi hiăp đáp ứng kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi čar Mỹ, lĕ kiăng thâo hluh kơ bruă lŏn čar Việt Nam, hăng lŏn čar Trung Quốc. Samơ̆ tơdah ñu tơ đáp ứng tơlơi pơhiăp tơ rơkâo tơlơi hiăp anŭn yua hơget ông Tập mơnao dự hội thảo kơ tơlơi thương mại tự do toàn cầu anŭn lĕ ñu rơkâo. Tơm mơnuih thiệt hại anŭn lĕ ñu rơkâo kiăng pơkơdơ̆ng kơ lĕ hăng lŏn čar Mỹ. Anai ñu tlâo pă boh čar Malai, laih dơ̆ng Campuchia, Việt Nam, Trung Quốc anai pă rơma boh čar anai ñu dưi mơ̆n. Anai ñu hmâo hmư̆ kơ ñu. Yua tơm rĭm thun lĕ čar Việt Nam lĕ arăng tài trợ mơai mơ̆n tơ ñu prăk. Tơlơi suy thoái kinh tế anai. Samơ̆ ră anai tơ ñu ya danh kơ tơlơi hợp tác mŭt nơ̆ Trung Quốc mơ̆ng toàn cầu thế giới anai lĕ Trung Quốc lĕ kẻ thù kơ nước Mỹ. Anŭn yơh. Samơ̆ pô hlơi liên quan kơ tơlơi lŏn čar Trung Quốc, laih anŭn ñu sŭp đĭ hrŏm bit, kơ tơlơi anŭn kông ngăn kiăng čup. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video pơdlon mơ̆n wa. Giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ. Chuyên gia từ Trung tâm Nghiên cứu Châu Á Thái Bình Dương Daniel K. Inouye thuộc Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ này cho hay, dù Việt Nam phần lớn đã thành công trong việc đi dây cân bằng giữa các cường quốc, đánh mất đường lối ngoại giao cây tre của Hà Nội đã trở thành hình mẫu ở châu Á. Nhưng đến nay, sợi dây này đã quá mỏng manh, đến mức khó có thể tiếp tục đi trên đó. Giáo sư Rubin nhấn mạnh. Anai ñu ta lĕ Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ƀu dưi kơjăp ôh nước Mỹ dơ̆ng lĕ. Hrĕ, pơmĭn lơ̆m mă tơngan kơjăp samơ̆ hrĕ dŏ net lŏn tơi. Yua kiăng đa lĕ hăng tơlơi cộng sản Trung Quốc. Sau đó, ông Tập Cận Bình đã gặp tứ trụ của Việt Nam, bao gồm Tổng Bí thư Tô Lâm, Chủ tịch nước Lương Cường, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn. Sáng ngày 15 tháng 4, ông Tập đã viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đặt vòng hoa tại nơi an nghỉ của vị lãnh tụ vĩ một đối tác quan trọng mà họ không thể gạt sang một bên. Theo bà Susanna Patton, giám đốc Yua anŭn mơ̆, pơčah tơm anŭn mĕt wa ih ƀuh laih, kơ tơlơi Việt Nam lĕ ñu mŭt tơma Trung Quốc pơkơdơ̆ng hăng čar Mi. Mơ̆ ñu kơdơ̆ng čar Mi hiư̆m pă, dŭm mơnuih ană ƀôn sang Việt Nam, Hà Nội, Sài Gòn, lu čar pơkŏn hmâo kông, lu mơnuih pơkŏn, ñit ñu hă anai mơ̆ mơta kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga anŭn mă bruă công ty anai, công ty adih anŭn lĕ. Ñu tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp ñu či nao kơ tơlơi thất nghiệp yơh. Ƀu hmâo kơ tơlơi bruă mă, mơ̆ng anŭn anai ană ƀôn sang tơčŏk yơh. Hlơi pô mă bruă, tơlơi công ty Yuan anai. Công ty Trung Quốc, công ty Yuan ƀơi anih, anŭn čar Việt Nam. Anŭn mơ̆ tơlơi čun tơ anŭn bơni abih bang mĕt wa, anai hlâo jih mông tơ mơi kiăng yit lê, mơ̆ng mơnit mông tơ mơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lê. Tơlơi phrâo krăp hrơi mông, Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng hă.